Keerella keeshshitine ayirraddu Sidaamu Miidiy Neetworke daa''ataanonna harunsaanonke, Sidaamu Miidiy Neetworke yannate noonke odoo haa'ne shinqoommo. Odoo massaganni ani Woyinisheeti Gannaateeti ledo'ne keeshsheemma, ledonke keeshshe. Xaa geeshsha assinanni keeshshinoonnihu gobboomu doorshira wolu manni irkonni doortanni sa'inohura doortino huuro aana huluullo heedhannonsata Tophiyu bisu xe'ne noonsa manni maamari egensiissu. Odoo Selaamaawit Tiibboti qixxeessino, Geezaan Gaashshahunni aano garinni shiqqanno. Tayixeehu leekki gobboomu doorshira bireenni roore bisu xe'ne afidhino qansaano ayi kaa'lo nookkiha uminsa hasidhino paarte doodhitanno gede faashsho fana hasiissannota Tophiyu bisu xe'ne noonsa maabarira layinki boordete massagaancho dukko Zenebechi Geetahuniti coyidhin. የአካል ጉዳተኞች የመመረጥ እንተውትና የመምረጥ እድል ብዙ ጊዜ በሶስተኛ ወገን ላይ የተመሰረተ ነው። ሚስጥራዊ Bisu xe'ne noonsari dooramansa qoosso agurranna dooransa qoosso sayikki manchi aana xintantinote. Golaminori woy maaxaminori dino. Korkaatuno ani doorammara mare ninkera injiinori coye heera hoogiro aye doorattaraati yine xa'mineennae gobboomu doorsha lawinoricho saalsiissanno doogonni wolu manni hasiroommahura tugoe hoogoe afoommari dino. Afoommari nookkihuranna ea dandeemmakkihura ewelo doorie woy ewelira tugie yee higammara dandeemmo woy doorummakkinni higeemmo. Tini lowontanni wodana hiiqqitannote. ወይ ሳልመርጥ እመለሳለሁ ወይ ደግሞ እንትና ውስጥ ክተትልኝ ብዬ እመጣለሁ ማለት ነው። ይህ በጣም የሚያሳዝን ነገር ነው። Sidaamu dagoomu qoqqowi gedeno haammatu bisu xe'ne leeltannonsa qansaano nooha ikkanna konni albaanni assinoonni doorshubbara qansaano hasidhino paarte doodhitannokki gede xiiwo assinanni keeshshinoonnitano Sidaamu qoqqowi bisu xe'ne afidhino qansaano maabarira aantichu pirezidaantichi kalaa Gennene Gabbisohu buuxisiisin. Sidaami qoqqowi giddo aja ajeenna 6,000 iske 9,000 geeshshi mannino ne gammanni. Muli barri giddo tenne xaballa'ne woraddate geeshsha'ne kiiro afi'neemmo nena hakkeeshshi mannaati no ne chaalla xaphoomunni yaate. Illete la'aakkirino mircu illete la'aakkiri coyishiishshe dichaaltawo, mannu tsaafewo tsuufe anabbabbe dichaaltawo. Insara ደግሞ baxxewo bireelete borreessamewu noonsa. Tini heedhunsaro woy oosonsa ledo, galtensa ledonna insa kaa'lawo manni ledooti mircu xaabi geeshsha hadhe doorata chaaltawuna tenne qixxeessinoyiri dino. Qarra jawa qarra abbitawo. ምክንያቱም lowo korkaatti xa lemissaale lawishshaho ninke Sidaami kilile giddo lemoo ayine suwuraane no yinummoro lemoo ayine suwuraanera doortawore qixxeessa hongiro lemoo anga xe'eyo yaate. ምርጫ doorawunna jawa xe'ne heedhawo egammateemmo ane garinni. Tophiyu doorshu boorde widoonnino tayixee doorshira bisu xe'ne noonsa qansaano ga'a gobbate lopho sufisiissanno yite ammantanno paarte uminsa fajjonni doortanno gede hasiisannore injeessate widoonni illacha tunge loonsanni hee'noonnita Tophiyu doorshu boordera komunikeeshinete amaalaancho Sooliyaana Shimellisiti kayissin. የአካል ጉዳተኛ ማህበራት ከቦርዱ ጋር አብረው ይሰራሉ። የተለያዩ የተደራጁ ማህበራት በተለያየ አካል ጉዳተኝነት Bisu xe'ne noonsa maamarra ledo tayixe addi illacha tunge loonsoommo, loonsannino hee'noommo. Higgete hanaffe wo'manti ikkito bisu xe'ne noonsare beeqqo assino garinni loonsanni gede assinoommo. Lawishshaho higgete malaatissanno yine higgete giddo heeronkena yite maamaruwiichinni daggino hedo haa'ne higgete giddo bireelletenni borreessinanni gede assinoommo. Hattono doorshu yanna malaatunni tirtannori basete leelte irko assitannonsa gede assinoommo. ሰው እየመጣ ነው እየወሰደ ነው ካርድ። Xaa yannara dooraano dagge kaarde adhitanni afantanno. Mannimmate xe'ne noonsari yaano angansara, lekkansanna bisinsa kifilera xe'ne noonsarino kaarde adhitanni no. Macciishshate dandoo noonsakkiri kayinni borreessa dandiitannorira malaatunni kullannansaati doorshu kaarde adhitanni no. Lekkansanna angansa aana qarru noonsari kayinni gobbaanni noowa marre hakkiichonni borreessinanni hee'noommonsa. Konne assate kaa'lannonke qajeelsha Itiyophiyu doorshu boordenni balanxeeti adhinoommo. በዛ በስልጠና መሰረት ነው አሁን ሰውን እያስተናገድና ሰው Ledoteno Tophiyu doorshu boordera komunikeeshinete amaalaancho doorshaho huuro yinanni yannara roorenkanni la"ate mitii'mitanno qansaanora umonsa dandiite doorshaho huuro uyitanno gede albillitteno sunfe loonsanniri gatanno gedeno guursitin. አካል ጉዳተኝነትን ከግምት ውስጥ ማስገባት እሱ በኩል ከአካል ጉዳተኛ ማህበራት ጋር ሰርተን እነሱም ግብአታቸውን ሰጥተዋል። Baxxinohunni illete la'a dandiitannokkirira bireelletenni doorshu woy huuro uyinanni woraqata diqixxeessinoommo. Korkaatuno ikkado qixxaawo assa hoogankenna baajetete qarri noonkehuraati. ለአካል ጉዳተኞች የሚሰጡ እነዚህ መብቶች አሉ ብለን ለአስፈጻሚዎች እናሳውቃለን። Liqootenna suuqirate amanyoote kaajjishatenni daga bashshoonni roore horaameeyye assate illacha tunge loosa hasiissannota xawinsi. Tenne xawinsoonnihu qoqqowu giddo afantanno Oomo maayikiro fayinaansete uurrinsha massagaanonna ogeeyye loosamino loossanna albillicho loosama hasiissannore kaima assatenni malu hasaawa assitu yannaraati. Gezaan Gaashaahu aanno garinni shiqishanno. Tayxe 24 diri albaanni xintantinoti Oomo maayikiro fayinaansete uurrinsha balaxo dagate yaatenni Sidaamu dagoomu qoqqowi giddo afantanno uurrinshate sinna borro mini widoonni suuqotenna liqoote injo hattono labbanno loossa handaarinni addi addi owaante dagoomaho uyitanni leeltanno. Qoqqowu giddo afantanno uurrinshate sinu borro minna honsu agani giddo loosamino looso sai agani 25 barri giddo dayino gumanna aantete uurrinsha ikko dagooma horaameeyye assate amandoonni mixo xaphoomunni shiqqeenna sooreeyyenna ogeeyye malunniha hasaawa assitino. Oomo maayikiro fayinaansete uurrinshara sooreessunna liqootenna suuqote handaari loosu harisaanchi kalaa Ijjigu Ingisow hasaawa hasiishsha illachishe aananno garinni hedosi xawisino. Wedellunna meentu በተለይ miinjunni eela noo daga insannino sa'e tequamete afidhino horonni olli ollinsara gobbate deerri noo daggayi noo ikonoomete lophora uminsa qeechaati fultanni noohu. ስለዚህ ተቋሜ tini jammartunkunni hanaffunku looso hanaffunkunni jammare noorichi yanna yannantenni soorro daggayi no. Tenne soorro uurrinshu deerrinni yaw tayxe assinayi hee'noommoti riforme no. Mitte umi riforme istiraakchiraalete riformeeti. Oomo maayikiro fayinaansete Hawaasi sinu borro mini loosu harisaanchi kalaa Alemaayo Adumihu isi widoonni maayikiro fayinaansete suuqote amanyoote kaajjishatenni daga horaameeyye ikkitanno gede waaxamatenni bilchaante loonsanni hee'noonnitano buuxisiisino. Tayxe diro yaa honsu aganira amandoommo mixo umihunni suuqo gamba assate amandoommoti mixo 220 miliyoone gamba assineemmo yineeti honsu aganinni amandoommohu. Konne honsu agani giddo jeefinsoommohu 104 miliyooneeti. Wole yaw liqoo liqiissate uyineemmo owaante liqoo liqiissateno mixo amandoommoti 103 miliyooneeti mixo amandoommohu. Konni giddo yaw 93 miliyoone birraati liqiissinoommohu. Wole kowi aanchine loonseemmori liqoo qolsiisate hakki aante daggaati liqoo qolsiisate amandoommo mixo nooti yaw liqoo gobba lowote haammatate tenne giddo 157 miliyoone birra gamba assineemmo yineeti yaw mixo amandoommohuna tennenni xa honsu aganinni gamba assinoommohu 10 miliyooneeti gamba assinoommohu. Hasaawu beeqqaanono insa widoonni hasaawu giddo kainohu laafunna jawaatu midaadi ga'a sunfe loonsanni loossara jawa faashsho fananno gedeno coyidhino. Qirincaafeno laafa midaado tenne affe alba noo qoxxaawe seekkite amaxxite dambaanyu irkaata uyitanni daanno yannasinni daye agiloote afirawo gede assitanni noo dambanya seekkite amaddanni haaro qoxxaawe qoxxowisiissanni hadhuwa ikka ikkiro qoxxowu widoonni lowo geeshsha districteno qirincaafeno galatantaa yeemmo. Teyo suuqi'noyi suuqi teora calla ikkikki ga'a loosi'nayi beetirano koye suuqo gamba assinoyi birri wole limaatira loosirateno wole hayyorano horoonsirate dagate waanna ikkate dagate eela rosicho uyinayi baalanti taqaame gamba yine halamme loonsummoha ikkiro ninke Sidaama Sidaamu gedeno soorra dandiineemmo gede daga suuqidhawo gede liqiidhewo biddire wolewa hasiissawokki gede yannate uyinoyi liqoo yannatenni yanna sainokki liqoo assatenna yannate higgawo liqoo assine mittee ko gari halammayi loonsummoro yanna sainokki liqoo baalanti yannate agarre yannate qoltawo gede assine hee'noommo gari loonsayi hee'noommo. Goofimarchono qoqqowu Oomo maayikiro fayinaansete sooreessinna liqootenna suuqote handaari massagaanchi kalaa Ijjigu Ingisowu albillicho bireenni roore daga horaameeyye assate mixo qixxeessatenni jawaata midaado kaajjinshe sa'e sa'e leeltannota laanfe kayinni ajishatenni gumaamo looso loosate bilchaantanni hee'noonni gedeno hawaqisino. Kuyi albano kuyi koronu ቫይረስete ስጋት መነሽኒ ቀጥታ ኢኮኖሚete ተጽዕኖ kalaqawo daafira albaanni daannoricho balanxe kawaanni hoola hasiissawo yine amande alba qandoye iqqideno kawa qolle shiqqi assine 25 barri giddo loosa hasiissawonke yine amande loonsayi keeshshinoommo. Tenne 25 barri giddo dayi gumi maa lawanno yaannoha la'nayi hee'noommo xa በተለይ dayino gumi wona ripoortete aana shiqe la'nayi hee'noommo. Laafu midaadi garino shiqquricho la'nayi hee'noommona በተለይ techo alaaminke waannu Koye honsu agani giddonna 25 barri giddo loosami looso keenne qaxxalaawura aanteteno maa loosa hasiissaanke yaanno rosicho adhateeti. Covid-19 diilallote gade soorronna hattono molo baatto kanchafari qansoota hudete danora reqecci assannokki gede balanxe qoropho assa hasiissannota egensiinsi. Odoote tittiro aanno garinni shiqqa. Tenne yitinori sette mootimma ikkitinokki Awuroppu uurrinshuwa hanqafinohu Aliyaansi 2015 yinota xawishshinniiti. Xaa yannara kalaqamunna mannu loosino danubba kalqete aana babbaxxitino qooxeessubbara hudete dano kalaqamate kora ikkitino yitino. Itophiyahono xa noo akati yaachishannoha ikkasi faajje assitino riippoortenni buuxissino. Kalqete dagoomi lemoo sajjoo hude hunate amaddino mixo gumulsiisate kaayyo huluullissannota ikkaseno kulloonni. Itophiyaho xaano taaltino sagale afidhannokki qaaqquulli kiiro shiima dikkitino yaatenni egensiissinori Itophiyu mootimma mixidhinoti latishshu mixo injiino garinni loosu aana hossanno gedenna hudete mitiimma xaaddannokki gede loosa hasiissanno yaatenni amaalete hedonsa shiqishino. Sagalete woy buuxisate hanafantino loossa koroonu vayrese fayyanninna diilallote gade soorronni gufidhannokki gede kaajjado millimmo assa hasiissannota uurrinshanniri loosu soorriyye coyidhinota Faana Broadcasting Corporate odeessitino. Ninke Itophiyaho mundeenke mittete yaatenni Hawaasi Zayini Kolleejje 2013 maaro diri maassamaano rosaano Wolayitta Sooddote mundee eltino. Rosaano mundee eltu yannara rodiimmate hagiirri macciishshamannonsata coyidhino. Seefu Daawitihunni tittirote odoo qinaabbino. Sidaamu qoqqowi Hawaasi quchuminni ka'e Wodiidi qoqqowi Sooddote quchumira leellatenni ninke Itophiyu qansootaati babbadama busha dhibbaati yitanno hedonni Sooddote quchumi mundeete baankera mundee eltino Zayini sayikki diri biizines manaajimentete rosi goli maassamaano rosaano mundeenke mittete mundee uyineemmo yannara rodiimma macciishshantannankeeti yitanni hedonsa uyitino. Alaaminke waannu kawira dange Hawaasinni kawira dange dangoommo mikiniyaati mundeete mikiniyaati amuwinke reyaannokki gede insa agaratenna insa reyo gatisateeti kawira dangoommohu. Yaano woxxaate wedellichu tenne yannara wolera assawaakki gede ninke tamaaraa gede togoore assinanniri no beqqa ninke mitto ayiddeeti yaate mundeenke mittete ninke mitto yaate mittimma xawisateeti kawi geeshsha dange mundee uyinanni hee'noommo. Ninke Itoophiyaawiyane ikkinummo geeshsha mimmitu mimmitoho dandaama noonke mittu mittu qarra duqqa noonke. Togo yaano mayyaate babbaxxewo garinni umihu ninkera kawiichira dangoommo umihu alaaminke maati yiniro babbaxxitewo doogonni amuwinke ilate aanaanni makeenu adaginni kalaqamu adaginni uullate aana babbaxxewo adagiirranna mundeete anje qarrinni lowo manni reyanna afamma hee'noommo. Konni daafira xa dammo koroonu vayireseno aanaho lexxite e'ino daafo koroonu vayireseno aanaho lexxite e'ino daafo mundee bashsho gede mannu aa agurenna. Konni daafira kawiichira dangoommo reetaa lubbo gatisa nafa hoongummoro roore anga gatisa nafa hoongummoro shiimare qannanseemmo reetaa lubbo qannanseemmo yaateeti. Wolayitta Sooddote quchumi mundeete baanke sooreessi kalaa Tseggaye Abiraamihum togo assooti gobba rodiimmate macciishshammenni safaten shashshafantannokki dagoomu mittimma xintate lowo qeechi nooha ikkasenni wolu qarqarirano sufama hasiissanno dancha assooteeti yiino. Bahar Daaretenni Addis Ababa seera agartinokki doogonni e'anni noota 707 shugguxenna 2700 aleenni ikkanno xiyyita amandoonnita xawinsi. Tittirote doora Addisu Kinxamo. Kaimasi Bahar Daare iillosi bayicho kayinni Addis Ababa assire haranni no 707 Turkete shugguxxanna 2700 aleenni ikkanno olu uduunni giira woy xiyyitta amaddino mannooti Mankusu quchumira amadantino. Higgaawe ikkinokki olu uduunne haadhe Addis Ababa eessate millissanni no lamu huluullamaano Galchimi Goojjaamete zoone Jaabxi Hinaani worada Mankusi quchuma iillituta olu uduunninsa ledo qorqortote hundaanni assinoonnita zoonennihu polisete biddishshi egensiisino. Galchimi Goojjaamete zoone poolisete biddishshi miidiyunna koomiyunikeeshinete ogeessi qaru saajine Mangashi Yimaamiyu qorqortote hundaanni assini huluullamaano aana ikkado buuxo assinanni hee'noonnita kulino. Faana Broadcasting Corporate odeessitino garinni. Ayirradda daataanonke yannate noonke odoo suffayita fantaahu aantetino baara widi odoonni. Ostiriyu gobba fayyimmate gargarooshshi ministerichi loosu batinyinni daafuroomu yee biilloonyesi agurinota xawinsi. Addisu Kintamohunni tittirote odoo qinaabbino. Leawu Rudolfe Anshoveri Awuropu diri kiiro garinni Arfaasa 2020 mooto'mi yannara gobbasi koronu vayrese taraawo gargadhate assitino shelleggo massagino. Ripablike Oostiriyu 10 dirrara lowontanni kaajjitino fayyimmate honge qarri giddo noo yannara wo'ma yannasi owaatannose fayyimmate ministerichi hasiisannose. Ani kayinni xaa yannara gobba yarasiiseemmo dani soqqamaancho diikkoommo yitanno hedo odeessaanote uyino. Massagotenni sayisummo 15 aganna 15 diri geeshsha ayirritinoe daafira daafuru macciishshamanni nooe yee biilloonyesi aguri fayyimmate ministerichi coyi'rino. Gobbate chaansilerichi Sebastiyaani Kurzi isi widoonni ministerichu umosi gobbasira kakkalinnoho yino. Konne gobbate fayyimmate ministerimma massagate bayicho amadate Anshoveri riqiwe xaaddote mangiste giddo afamanno xagisaanchinna hanja paarte miila ikkinohu Wolf Gange Mukisterini somamino. Albaanni rosiisaanchimmate ogimmanni loosanni keeshshino albidi ministerichi loosuno ayirrinoe babbaxxitino xisso mundeete xiiwo sukkaaretenna wolootta xissubbano lowo geeshsha macciishshantanni nooe daafira biilloonye'ya aguroommo yino. Gobbate pirezidaantichi Aleksander Van der Beleni isi widoonni Anshoberi biilloonyesi agurasi kulasi wolootta xissote taraawo looso lowo kaajjillinni loossanni noo loosaasinera dancha duduwo diikkino yino. BBC odeessino garinni. Ayirradda daataanonke yannate noonke odoo harunsitinita labbanno odoo massaganni ledo'ne keeshshummati ani Woyinisheeti Gennaalete gattino Sidaamu Miidii Neetworke qixxaawo ledo dancha keeshsho halchumma'ne keerun.